Kaibigan, kumikita ka ba sa mga pang-araw-araw mong binibili sa tindahan? Katulad ng sabon, shampoo, sabon panlaba, toothpaste, kape, at iba pa? Hindi, di ba? Gusto mo bang kumita habang bumibili ng mga ginagamit mo araw-araw? Welcome to DLC Philippines Share Economy Incorporated, ang tindahan ng bayan. Habang bumibili ka ay maaari kang kumita ng 6 to 24% rebates sa lahat mong binili at 3 to 24% sa binili ng mga kasamahan mo plus 10 to 27.5% dividendo bawat 15 days. Ano pang hinihintay mo? Tumawag at mag-text sa taong nag-share sa'yo sa magandang balitang ito. DLC Philippines Share Economy Incorporated, the company of the consumers, by the consumers, and for the consumers. May kayong padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Lateran at Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, Mabalintay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCaf tayo. Nak, mag-RoboCaf syrup na. RoboCaf! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCaf kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCaf kaagad. Sa ubong may plema, RoboCaf. Matigas na ubo, RoboCaf. Ubong may allergy, RoboCaf. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCaf na. Sa RoboCaf, talo ang ubo. RoboCaf. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCaf ka agad. Arrest the cough with RoboCaf. Nalaka, nga magatang ba, ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Imbak nga daw pagkailians. At mga Car Ranger. Alam mo, si kaya na ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health
is wealth and we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo si Kena, itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang hinihintay ninyo, Kailan? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Syempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa... Tungtungan Kongreso iti kabenggetan. Programa Asongbak akid daw dagiti kakailyan tayo iti kabenggetan. Tungtungan Kongreso iti kabenggetan. Pakanggan, ken pakaadalan dagiti nagduduma alinteg. Programa, ken proyekto anaaramidan ti mapagtalkan a kongresman tayo iti bengget. Tungtungan Kongreso iti kabenggetan. Programa ang maipakaamu kada tayo ti kinapudno ng runa dagiti issues ang makadandanon ken mauawat iti opisina ti congressman tapno ti maysa ket malawlawagan. Tungtungan Kongreso iti kabenggetan. Manggagan, oras iti alas 10, nga ginggat alas 11 iti bigat, Martes, ken Huwebes, iti laeng 98.7 Z Radio, ken mabuyamot iti RNG Luzon Network, Mountain View Cable Channel 11, ken Tirad Pass Network. Tungtungan, Kongreso iti kabenggetan. Programa apagwadan, programa amapagtalkan, ken programa akinapudno nga intay mamuan. Tungtungan Kongreso iti kabenggetan. Bueno papagayam, adtoyan dagiti angkorman tayo. Daka Peter Wasing, ken sigud ang Mayor Oscar Oka Maingpis Kamantiles. Tungtungan Kongreso iti kabenggetan. Nagsugi istorya sa dahil ang ating oras alas 10:12 na. Good morning. Naimbag ngagsapa, gawi-gawis, ay wakgat, agyo-agyon. Maptang dyan nagsapa, son sige de namin at ito pumuli ang inyong ka-RNG. Brown out tayo sa radyo, partner. And, di bale, magkakasama naman tayo ngayon dito sa RNG Luzon at sa mga iba't ibang pages po naman kung saan nakashare po naman yung ating live streaming. At siyempre, kasama ko ngayong araw ng Huwebes, ang ating kapartner naman para sa ating tuntungan Kongreso Tiga Benguetan, Mayor Oscar Oka Kamantiles. Good morning, partner. Good morning, partner. Dito nga nataraki kaya naalisto nga nalit sa kat nga kadwak ni Apo Peter umaw-awang wasing nga umaw-awang ladta. Partner, brown out tayo sa radio. Brown out kami sa radyo po, no? Kaya doon sa mga mga nanonood na nakikinig din sa radyo, lipat na lang po kayo dito sa RNG Luzon. Oh. Sa Facebook na lang. Dito tayo mag-usap-usap. Pero may YouTube. mga text pa akong natatanggap po. Balagay ko nanonood sila. Ayan. Okay, partner, kumusta ka na? Ito, kararating na kasangsag bate Edi Rabi, all the way from Kayapamanan, just for this program. Oh. Tapno makaandingay tayo dagiti kakailyan tayo iti probinsya tayo nga Benguet. So kablaon tayo amin iti kakailyan iti 13 municipalities iti probinsya tayo nga Benguet. Happy 121st foundation. Iti Benguet. Anniversary iti napintas ken nalatak nga probinsya tayo nga Benguet. Nabayag gaya man nga na kwati Benguet niya. Awen. More than a century. Natural laban tayo. Ay partner, pati met iti munisipyo ti Itogon. Okay. Happy foundation celebration. So, kumusta kayo amin? Kada kayo amin dito kakailan tayo iti. May gaman nga tawon nga iti Itogon. Nalipatak sa. Kasla ka samot lang 121st sa. Ay kasla ka samot lang. Owen, lang. So nabayag mat nga ro din. Owen, nabayag.
So, Benguet, Itugon, yan. Agsasaro no dagita, partner. Agsasaro no. Iti piyesta dagiti munisipyo. Happy Foundation Day po sa inyong lahat, okay? So, para sa ating mga viewers, kung kayo po may katanungan naman, para sa ating tuntungan, Kongreso, Tiga Benguetan, i-text po lamang yan, 0999-3070-649. At sa ating mga viewers, comment lamang po sa ating comment section. Ay, tama. Yung ating mga viewers, mag-text nyo na lang dyan. Kung hindi nyo may comment dito sa ating live, i-text nyo doon sa nabanggit na numero. Sa comment section ng Facebook. Yun. Basahin ko lang, partner, itong mga naunang text dito. Sige. Kay 913, good morning, Kap. Pogi and Mayor Pogi. Pa-shoutout man ni J. Poblasyon Itugon. Pay nga 4 piso mati kaduan nga nag-awat itupad. At dapat may sa pamilya nga nag-awat. Imbis nga ito da kumati talagang kailangan. Kas kumadagdi saksakit, tinabayag. Kan disabled. Makonsensya kayo mat kama. Salamat. Thanks po. Yap for Congressman. Well, apay kunak no ti may sa qualification iti tupad kathan nga miyembro komati for peace. Wana ta daw awatan da. Wen adamat ti regular nga awatan da. Iso nga handa kang mga kasali. Wen kaslakas diya sa ti pagamok ita partner. Ngam siguro insalidan. Baka problema ada ti problema siguro diya identification da beneficiaries ti tupad. So kita anda kumading agpeso tapnohan nga madubli iti assistance ket maiwarasan mat amin nga agkasapulan. Okay. Kini 10 mat, good morning sir. Sa dati nabasa nga mayat nga quote kunana. If you do not take an interest in the affairs in your government, then you are doomed to live under the rule of fools by Plato. That's good. Agpeso ni Apo philosopher Plato takin ko na dita. Wen. Kat ko na nama, usto piman isuna. Kilatisan tayo ko mga usto, iti butos tayo. Handa yung agpauto, iti empty promises da. Narigat maging kakisto crazy government. You will pay the price if you elected the wrong person. That's true. So nga kasapulan day bagbaga tayo discussion tayo previous programs ta partner nga kasapulan nga objektibo dagiti electorate tayo. Tapno nga rod handa nga mailawan iti ibutos ta. When we say objektibo, usaranda iti pagamuda, panag sukisok da. When tapno maamuanda iti kapabilidad, ken galad iti may nga agpapabutos. Ta narigat nga agpaiso na mailawan iti kadwan iti electorate nga iti mabutos ket ipagarup tayo nga mayat only to find out nga madiket of course umili ti agsuffer. Iso nga rod nga kung kunata yung nga rubangan iti may sa kandidato ngamin nga agibaga kuma iti pudno. Ya? Han nga agusar iti makunkuna nga dirty tactics tapno nga rod masilawan. Mamuan dagiti electorate takarbanganda nga rod iti agsinumbangir. Tapno makapili da nga kusto no sino ti kapkap na kanda nga patsyenda nga agserbi iti pagdurasan iti ili. Ya? Dajay iti gusto dajay na i-text dajay texter tayo. So ada dajay masarsarita ko nada apo kapitan nga wise voter. Nya, day so ibagbaga tayo nga nyo ko mga ilako ti butos yo. Nya, ang kayo ko mga paala iti kumkonformidita ngam dajay ko na tayo nga rod nga masapol nga wise tayo nga talaga nga hantayo nga paapiktar dagita panang dadaol dagijay. Tapno makapili tayo nga rod nga gusto. Ngayon. 9-0 ko na napay nga. What happened ko na na? Diyan mo napay nga nag-brown out. Ada siguro to isim-simpada. Ada siguro ti technical problem. Yeah? Sayang. Ang nga maka-tune in dagita listeners tayo. Ang balin, no? Agbuya dalatan. Partner, baka kahit mga kablawan dagito na daduma pa yung agbuy-buya. Wen, kablawan tayo manan. Dagiti kakadwa tayo iti probinsya, iti Nueva Vizcaya. Iti provincial government iti Nueva Vizcaya nga itantandodo daytoy nagaget manang parabor ken naanos nga gobernador mi awan sa bali no ni Apo Carlos Padilla kastamet iti kakadwa iti provincial board ada dita ni Apo board member Tidang sinapay adamat dita ti agsubsubli nga agpapili manan nga board member nga dati nga mayor iti Santa Fe awan sa bali no ni Apo John Padilla
Kaya dumapay nga kakadwa adamat ni Clemens nga kadoy nga may nga staff iti opisina mat lang ni Apo Gobernador. Kaya dagiti kakadwa mat iti munisipyo iti Kayapa ni Apo Vice Mayor Peter Bayan, ni Apo Councilor Tony Wakik, ni Apo Councilor Medi Dopiano Malkat, ni Apo Councilor Jimmy Tindaan, ni Apo Councilor Anson Habiatan, ni Apo Councilor Martes Espada, ni Apo Councilor GB Castro, ni Apo Councilor Daniel Kanam. Ken kablawak mat dagiti nasisiglat ken anos nga kakanakak iti Central Kayapa, ni Clark Lumawig, ni Marcia, ni Neil, ni Maclean, ni Trexie, ni Simar, kastamat ni sino datoy, ni Malipatak mo tanda dyan kadlawa ko. Ayan, anyway, it went out of my mind. So, kumusta kayo amin dita? Ket alwad dapay lang diti panagraira iti makunang COVID. Kastamat dagiti na dumang kakapitanes tayo, Apo Kapitan. Iti 30 nga barangays iti munisipyo ti Kayapa nga itaktakdaran daytoy EBC President tayo iti Barangay Pangawan awan sa bali ni Apo Kapitan Windo. Stamat dagiti nasisiglat, natatarake nga sangguniang kabataan iti munisipyo mga Kayapa nga itantandodo itaktakdaran ni Apo SK Federation President nga ni Lloyd nga Bugnay. Nalipatak may sa kadwa tayo on sa balin no ni Apo Sator nga Bugnay. Kaya alakmat dayto nga kanito Apo Kapitan nga kadlawan daytoy nasiglat mat lang na anos ken serbisyo publiko iti panagpanpanunot na daytoy former mayor ken dating regional commissioner iti National Commission on Indigenous Peoples NCIP ni Apo former mayor and former NCIP commissioner attorney Togo Tidang. Good morning uncle, sapay kumata nasalun at tayo nga kanayon. Okay, partner, at dagiti sumagmamano nga text nga nakasarak tatay ket ison na ti talandanan data medyo amok nga dagito na listeners tayo tatakot handa maka-text unless nga naka-agbuybuya dito na kuha tayo niya. Okay, nagabuday ito kini 990. Good morning mga sir. May isa nga pasyente ti private hospital dito Benguet. Kunadang ngahan kano nga covered yung malasakit malasakit ti ma-hospital, ti pribado nga hospital. Ada ba mabaling nga itulong ni opisina ni Congressman Yap? Medyo dakkel kami ti hospital bill mi ngahan nga na-cover ti PhilHealth benefit package ko sir. Salamat no matulungan dak. Thank you texter ijay nga text mo. Wen matulungan dakay iti opisina ni Congressman Eric Goyap. Agpaiso dayta ko na medyo agparigat nga makover iti hospitalization iti ma-hospital iti privado nga pag-agasan iti dayti makuna nga malasakit program nga mang-cover iti pasyente nga agpaagas o na ma-confine iti kunatayo nga government hospitals. Nakita dito ingotan tayo congressman tayo, kastamat ni Apo Gobernador Melchor de Clas, iti pagkasapulan nga agpeso, isang adamat lang iti in-set up da nga tulong, nga magapo da ko na tayo nga grant in aid, o da ko na tayo nga assistance in crisis situation, nga naikabil iti opisina ni Apo Gobernador Melchor nga de Clas. Ket nakita ni Apo Congressman Eric Goyap nga kurang dito nga allocation taagdo nga ruti agkasapulan iso nga ninayunan na dita nga pondo. So texter ada iti mabalin nga maitulong tayo dita na iti opisina ni Apo Gobernador ken ano Apo Congressman Eric Goyap umasidag kayo lang iti provincial DSWD ta ag-inquire kayo dayta nga tulong ken naibaga damat no anya dagiti kasapulan nga dokumento o no requirements nga masapol nga submitaryo iti masiknan nga opisina tapno maka-avail kayo daytoy nga assistance iti hospitalization
iti privado. Tibagam mo tayo adati opisina da dito iwangal ngam iti recommend tayo apo texter no mabalin nga oray diretso kayo pa ijay provincial DSW di tapno i-assess da kayo. Tapno ma-assess da. When ma-assess da kasi jay bagbagam idi nga ma-assess da pa tapno maamuan da di case ket may i-recommendar no numano ti assistance nga may TED iti when nga may TED ijay nga kaso nga na-assess da. Okay. Kini 03 mat na imbag agsaboy apo kap kana po mayor. May isa nga problemaon mi nga farmers kanjay pagpuunan mi nga garden. Iso nga mapilitan kami nga umutang kan agpa-supply. Kan maminsan karalugi kami. Sayang rigrigat kan banbannog mi. At dapat imabalin nga itulong ni Congressman Eric Goyap. Iti dito nga financial problem mi nga farmers ang wenno gumagardin. Adda iti maitulong, in fact data ti may nga nakita na nga rod iti panagrikrikos na. Actually data iti kasla general problem iti gardineros tayo. Okay. Dagiti farmers tayo. Ti panagkunatayhan lang nga dito'y kabenggetan ngam iti naduma pay nga regions ano probinsya. No sa dino ket awan piman iti kosto nga puunan dagitoy farmers tayo o no gardeners tayo. So magpeso data ko nati texter we identify ourselves with him marik na tayo nga agsipod nga rod nga awan iti pondo nga usaranda ket mapilitan da nga agutang no maminsan ket 5-6 pay Okay. or no maminsan dadji ko na da nga agpa-supply da. No masidag dati may nga financer supply na amin dadjay kasapulan ijay magarden ket ada nga iti kasla nga katulagan nga no maapit adati certain percentage iti share less dagiti expenses depende jay tulagan. Okay. Ket agpaso data observation data experience data texter tayo nga at the end of the day despite the grigat da the banbannog da nga nagtaltalo no naggargarden ket haanda nga mabenepisyoan malugi da jay no kas jay nga tiyambaan da ngay no pag-apit ak tiyambaan da iti nababang presyo madismayada kita naggastos da then agapit da nababa iti presyo so dagiti da dumapayan ket ibelang dan ti apit da uno bay baan dalad ta ijay garden dan nga malungtot ta mas dakdakkel pa iti gastusan da nga agpordiya kadagiti apan agapit dagi agani kas pangarigan kuma then dajay agi transport dayta nga mula da iti merkado. So kas karkarupay nga aggastos da. So ti saludsod data textile tayo no adda iti maitulong ni congressman tayo. Adda actually ta iso dajay nasarita tayo may isang component nga rod dajay programa tayo iti agricultural development iti probinsya tayo. No sa dino ket mapapigsay iti abilidad nya ma-empower iti farmers tayo nga no ada pa nakabalin na idamis isuda mismo iti mang finance dajay panaggarden da. Aside from that ada kumati insurance nga guarantee nga in the event nga madadaal dayta i-garden da babayan iti kalamidad kas kuma iti typhoon ada ti kasla nga insurance nga at least agi subliman dajay nagastos da. Uno ada ti libre nga maited kadakwada nga farm inputs kas parigan iti seeds kas jay dagita mausa fertilizer kas jay tapno makabawi da. So ti may isang senaryo ditoy agpayso nga kunaan iti linteg nga dagitoy bangko agi sinada agi pundo da ijay loanable financial portfolio da kadagiti kastoy nga agkasapulan iti puunan. Ngam ti problema ngamin dito ay apo kapitan, numapang ka iti bangko, adu ti dawatan da nga dokumento nga panang collateral mo. Nya? So, kas pangarigan dawatan da di titulo. Nya? Nga i-collateral mo ijay bangko, tapno no hang ka makabayad, isu ti guyudan da. Oh, kat ti problema ti may sa farmer dita, kaaduan dagiti farmers tayo nga rod, no handa nga makigargarden nya DJ daga nga talunan da no gargardenan da awan ti titulo na kumbaga tax declaration lang dagitoy manmano iti bangko nga agaawat iti tax declaration nga collateral
ti kadwan nga dawatan da nga requirement ket dayjay titulo. So awan nga talaga adda nga agpaiso ti mabalin nga buludan da ngam nadagsen met iti requirement. So di nga rod ti imo na nga component dayjay program ni Apo congressman ket dayjay agricultural land tenure nya no sa dinuket ikarigatan ti opisina ni Apo congressman tayo babayan iti enabling legislation nya nga mapatitulwan nga dagitoy farmers dagiti nya datoy area nga gargardenan da nataltalunon da tapno mabalin mat nga isuti usaranda nga i collateral iti bangko nga maaddan iti umno nga pondo tapno nga rod may isayang kat da dayjay plano da nga agricultural development plan dagiti farmers tayo and gardeners tayo. So no specific nga outright nga agited iti opisina ni congressman mabalin nga da iti assistance siguro ti advice tayo texter tayo masidagda lang iti opisina ni congressman then damaganda no adda iti outright nga maitulong na kasakbayan nga maisayangkat daytoy long term nga solusyon iti daytoy nga problema dagiti farmers tayo Apo Kapitan. Okay. At binabati natin, partner, ang ating mga viewers. Nandyan si Ma'am Nora Sanil. Nanonood sa atin. Good morning, Auntie. At Datsima Notori Sablan, Cap and Mayor, watching you here at Admiral's Farm Park. Pasyar ka mat dito yung mahal naming Congressman Eric Goyap, Konana. And Richard Ivan Salungasing is watching. Maraming salamat, Richard. Good morning, Apo Richard. At eto, dako naman tayo dito sa kahit na nag-brownout sa radyo. Marami pa rin tayo natanggap dito ng mga text. Galing naman kay 52 Maptang Jaco, Jod Z Radio Captain Mayor. Sayak ja solo parent, ipati anak ko at medikati ja on kadyo. Tanpan iskwida sun sikara tap nakabangat makay purpurdiya. Si Pabay mabadin ja asufan ko panpatudungan. Misop kamit munisipyo miman request ko man para livelihood min solo parents siya kadanmi ngam insimat inakan siya. Salamat sun si kayon siwa Apo Kaptan Apo Mayor. Di nga Chinese. Inibaloy na piman. Salamat ni text mo, texter, pangkap ni assistance para iti solo parent ko nanda. Amom Apo Kapitan, dito ti may nga problema nga hanunay nga mas asikaso. Kinagpaiso na adati linteg adati ko nada nga solo parent act. Ita nga linteg, saritaan na dagiti karbangan ken umno nga tulong nga maipaay kadakwada. Ket kinagpaiso na mandatory pay iti allocation na daytoy. Ijay regular budget dagiti LGUs. Ngam napansin tayo iti panagrequest tayo iti nadumado mga local government units nang nangruna iti municipal government. Dagitoy social development program nga kunkunaan tayo nga pagbonipisyoan ko dagitoy sectoral groups nya kas kuma iti women's, youth, senior citizen ken PWDs awan unay iti mapan nga appropriations kadakwada budget para kadagiti na dumado mga programa da. Kadwan nga makitkita tayo nga papapanan iti pondo ket tay makuna nga infrastructural development. Adan iti paganurutan nga inpaulog iti DBM panggap iti pa nakausar iti tayo makuna nga 20% development fund. Aside from the mandatory nga ibagbaga na nga dati certain percentage iti budget nga tawad-tawad nga mai-allocate para kadagiti na duma-duma nga sectoral groups. Kasto ko mati senior citizen, solo parent, dagita nga rod, nga mandatory nga dapat kasali iti budget. Ti pagtaktakaak, apay nga no maikan iti favorable review dagitoy numaadal dagiti budget nga ipaspasa dagiti concerned local government unit. Haan nga masita daytoy, even kowa. Apay nga handa kitaan nga, oy, LGU, apay nga awan iti budget mo, iti para daytoy nga sektor, when in fact, mandatory.
madlaw mo pa yung Apo Kapitan, ada dagi ipasa iti konseho nga ordinances Mm. nga ibaga na ijay nga and appropriating funds thereof kunana nya tadta no ag budget da ni na approve da nga linteg nga lokal nga ordinance ibaga na ijay nga ada i-appropriate nga pundo ngam no ag budget iti LGU malipatan damat da nga linteg nga lokal nga linteg nga budgetan nya ti problema pa awan iti usto nga plano dati for example iti case kuma iti data texter awan pi man iti na adaptar nga makunkuna nga solo parent development plan kuma nga may isa nga thematic o no sectoral plan nga nayon ijay ko na da nga overall master medium term development plan iti LGU tapno adda nga rod iti direction so anya ba iti programa proyekto ken aktibidades nga maipaay kadagitoy nga sektor kasla kumati solo parent tapno nga rod ag participate damat iti governance tapno marikna damat iti kaadda iti gobyerno iti inaldaw-aldaw nga panagbiagda agpayso dayta ag ummong dapiman ada di kunada nga solo parent organization agasam agpa-register dapay ijay dole no form dati cooperative ijay CDA o no ijay Security and Exchange Commission agpa-accredit dapay sumurot da iti linteg agpa-accredit dapay iti local government unit tada jay nga rod iti requirement iti kunatayo nga private public partnership no sa dinukat iti maysa nga lokal nga gobyerno maki-enter iti development partnership iti nadumad do mga sektores iti komunidad ngam iti requirement nga saritaan iti linteg tapno justified da jay panaki human uno pakitrabahoan iti may nga lokal nga gobyerno iti data nga organization association masapol nga ada iti kunada nga juridical entity na iso nga masapol nga agparehistro da iti regulatory bodies dakaslaji konak nga CDA SEC uno dole nya then may sapay masapol nga agpa-accredit da kitkitampi man tirigat da ag ornos da aramid da iti constitution and bylaws da ag aramid da ti plano da tadta no mapanda ipapundo da jay plano da ne awan mo ti iti gobyerno when in fact mandatory da jay nga allotment so agpaiso da jay ko na ti texter iso ti observation tayo nga agpaiso nga awan unay iti development intervention plans nga mapapan kadagitoy sectoral groups. Timang mangyari no ayaban lalang isoda for example ibaga ti linteg nga tagtanga bulan kat solo parent month kunana. So aguurnong da agkakantada agsasalada nalpas. Wen anya nga iti inaramid na dayta nga programa iji pagsayatan da jay biag mismo da jay concern nga solo parent kasla kuma dayta. Ibagbaga na nga nag-request da na panday iji munisipyo da ibaga da nga aguray da nga miganatad ta awan matpiman. Tikait ko nga sa it's high time for local government unit and it's high time also for this dagitoy kuna tayo nga regulatory or monitoring body kasla kuma iti COA can hire local legislative bodies nga digiti kitaan da i-flag down da for example agi appropriate dati annual budget da niya so ada ado nga miti mandatory ta so kunana ti may nga LGU dapat ada ti 20% nga development fund na ada ti 5% nga calamity fund uno digi kunada nga risk reduction mitigation fund dapat nya pwede nga mandatory dapat ada iti mapan iti sangguniang kabataan kung kunana ijay ti kahit nga sa unday ti mandatory haan nga pumasa iti budget no awan day nga nakakabil ijay budget ngam adamat dagita daduma nga mandatory matlang nga saritaan iti lintag nga kunana for example jay solo parent act handalipatak namin nga percentage di nga imbaga na nga a certain percentage of this fund will be allotted for this purpose kastamat iti senior citizen kunana jay kastamat iti women ngam no agjay nga rod no kunak nga no adati ag budget kat i-review for example budget iti municipal nya mapan iti provincial dapat kita anda kuma ay nati budget yu ditoy nga saritan iti linteg adati impasayo nga ordinansya nga kunayo nga budgetan yu ti 100,000 200,000 ngam apay nga awan nga ditoy so you are just passing laws
ngam kasparigan deta nya ada tinaipasang lokal nga ordinansya para iti pagsayatan iti solo parent. Ibaga na ijay nga daytoy nga plano ada ti pundo na nga kastoy. Tayo usually kasta ti stature na daya kunana nga an ordinance enacting a development program for solo parent and appropriating funds thereof kuna namat. Wen ngam nag-budget ti LGU nga nalipatan da di nga ada ti ordinansya nga dapat nga budgetan da. So dagitoy kumamat evaluating body kasla jay bagbaga tayo for that matter DJ for example DJ barangay to municipal ibaga kumati municipal council nga apay awan daytoy nga mandatory budget yo akas na ilanad iti linteg. DJ mat municipal ni pan na BJ provincial kuna mat iti provincial board ko mga ne hanming approvean ti kwa hanming ited iti favorable review na ta ada kurang sublida tapno makargaan amin dagiti mandatory. Tipag sidawak ni ngam may panggap na ti infrastructure kat kasla day ta kalsada basta di infrastructure nga kunada nga visible ti makitak ngamin no maminsan apo kapitan mapolitika nga di ay ta no ipan mo iti pondo iti infrastructure makonkret makitam ibagadang dito nga waiting shed dito nga kalsada kat inaramid ni Mayor so inso kunada ngam no ipan mo iti social development apay isurat nga rod aya iti solo parent nga for example ikabil na EJ t-shirt na nga ibaga na nga daytoy nga livelihood mi kat intad ni mayor ono ni gobernador nga kastoy kuna na awan han nga visible piman jeti may isang rason nga kayat dagiti public officials nga iti kargaan nga plano kat dagitoy budgetan kat dagitoy infrastructural development diretsuan onada awan ti maporsyento nga mindit ha. Let us just be honest. Awan ti maporsyento na social development. Ngam no infrastructure ay adamat ati 5% no vertical. Adamat ati 10% no horizontal. Kung kunaan da. So this is a matter that must have to be thoroughly addressed. Dadya ti pangkuna tayo nga masapul ngamin nga ma-involve dagiti umili. Kas pangarigan, data solo parent organization. Bantayan data open public mat data Public mat data no ag budget iti LGU kat ada pa iti hearing na data. Naaliptak kumamat dagiti na duma-duma nga sektor nga no maayaban dagamin nga ada ti budget hearing o no presentation apan da kita DJ budget nga para kadakwada ket na inayon. Nguno awan ije nga hearingan i-question da nga apay nga awan nga iti budget mi ditoy. Tapno no agdawat da kasla data texter tayo adan iti nakaka-budget nga para kadakwada. So this is a problem not only ije experience da iti texter tayo but almost all local government unit. But in fairness to the others piman, adamat piman dagiti religiously nga karkargaan da dagiti budget iti sectoral groups as mandated by Magna Cartas and pertinent laws specifically for the development of these different sectors. So dijay iti kasta tayo. In fact dayta iti may sa concern mat lang iti kaya pa. Adu iti solo parent apo kapitan iti kaya pa. Ngam no damagam iti LGU awan iti practical o responsive nga plano particularly para kadakwada. Masarsarita lang dagitoy no election. No da kami ti ibotusyo, no da kayo data solo parent tulungan da kayo. Ngam no nalpas ti panagbubutos awan ti plano. So dapat ada iti agrugi daytoy apo kapitan. Di ko natayo nga part and parcel da budgeting process maayaban dagitoy nga sektor. Tapno iibkas damat iti kapanunutan da panggapmat lang iti pagsayaatan da. Tadta dagiti napipintas nga recommendations da mailanad iti daytoy nga plano nga para matlaang kadakwada. Kasjay. Tati style ti budgeting ngamin program pundo. Masapul nga ada ti pundo ay ada ti program nga mapunduan. So dapat adan iti nakasagana nga plano, development plan para iti daytoy nga sektor. Dili makungkuna nga solo parent development plan. Tapno no na identify, na quantify no mano ti amount na dagiti nga programa nga para kadakwada. Tadta makita mo't no anya ti corresponding amount. Tadta kwintaan da no dagiti nga amount ket corresponding ije percentage nga saritaan iti linteg nga maibudget para kadakwada. Amom apo kapitan halang nga case ti kada itoy, halang case ti solo parent. Even the other sectoral groups kas kuma iti PWD, children, women, kenda dumapay yung sektor iti kwa tayo, ti komunidad tayo. So this must have to be thoroughly checked.
And agrugimat lang kada iti different sectors, masapul nga naalit takda, masapul nga makiparticipate da ngamin iti local governance. But in the very first place, masapul nga dadya agtugaw ngamin, ma-recognize na, Apo Kapitan, iti dakkel nga maitulong dagito nga sector, iti makuna nga local development. Ngam awan iti kasta nga sermata, di ko na ni Governor mi nga Carlos Padilla, sermata, vision, no iti may nga leader ngamin, kat awan iti dayta nga vision na, ay awan ati mangyari. No, DJ para perperma lang, dadya ko na tayo nga para but lang titugaw, nalpas, daytan. So magsubli tayo dyan ko na di texter, idi muna. Kasapulan nga, wais ti voters, tapno ti pilyenda nga agserbi, dadya amuna nga talaga ti aramidan na ngamin. Kasjay. Okay, binabati rin natin, Orville Tayaban, kunana. Ipatituloy taday kas tayo nga mga isalda, anya nga detang panagpampanunot, imbis nga gramit kayo co-op ta, ada bumuludan ti farmers. Jay salda kiti panunutin nyo, kuna naman. Haan nga the J point Apo Texter, haan nga the J point di ay. At the end of the day, at least ma-empower mo iti farmers tayo, no gardeners tayo, iti option. Han mo nga ma-is-interpretan ko Texter, tihan nga pinaka-purpose na data, DJ patitulo type no ada ti mailon, haan. Tapno ada nga iti control, kasi kastoy. Nohan mo nga bagi DJ daga, for example, party ti forest reservation kuma niya, han nga alienable and disposable. No ibaga ti gobyerno nga umikat ka dita, adi umikat ka. Papanawon taktahan mo nga daga dita, mabalinda ka nga idarom. Nya? May sala nga aspeto, DJ ma-empower da. Ada nga iti option nga, no, awan nga talagang ti option. For example, awan, kasi kulang dito alternative action. At least na-empower DJ farmer, haan lang nga di saritaan iti mausar nga i-collateral, ay option data farmer dito Mabalin na nga aramidan mabalin mat nga haan. Ngam ti point nga ibagbaga tayo, at least ada control DJ farmer o no gardener, ita nga daga nga gargardenan na o no taltalunan na. Nya, DJ ti point no agbubuya ka texter, DJ ti point haan nga DJ itrabaho tayo ti panakatitulo na tapno ada ti maiutang haan mat that's not the point Apo Texter. Okay, at from Florence, Italy, Ma'am Brenda Soriano is watching. Maraming salamat, Ma'am Brenda. Kuna naman ni 1-0 Kapin Mayor Oka, at jidwang kandigago. Kuna nga no mga bakda kat ipa-exhume da kano ni former President Marcos. Idol da samot ni Pedro Padre Damaso. Malagip yung madyan na Nobel ni Jose Rizal, edi inpakali ni Damaso ni Ibarra. Nalpasan na kita nga panawan, kung nagarod kat haan ka nga mabalin nga aglid, no, at dati anger, iti pusom. No, tama naman. So, amom, ti diskarte ti politiko tadta, Apo Kapitan, amom day tata nagpulpolitiko ka, kita andangay, no, anya ti sentimiento, iti may nga sektor nga amon da nga agsumuporta. So, siguro, ibagbaga day ta, di yun na ibaga na nga duwa nga kandidato nga, ado siguro ti anti-Marcos, siguro ti Quintada, isang data ti saritaan da. Tapno ag-align da jay agenda da, ijay sentimiento, da kita antay. Yan. Kasi lang, ti philosophy na diyay. Nagapumunta ito kinitutunayin ko na, good morning po mga sir. Kahit ko lang ibkas ti dismayak, dati na iwaras nga tarpulin ni Kong Yap. Nga gibagbaga, no kasapulan tayo kano titulong, umasidag tayo ti opisina. Iso nga na pang kami in masidag, kandi mawat ti kumatitulong. Nga mawan mat, handa kami paimat nga pinpansinan. Follow up kami nga follow up kat wan kunada nga mangga natatakat awan mat. Dapat ikas day. Actually, han lang data texter iti nang dengagan tayo, adangar mat iti komento nga ibagbagada nga anyamat nakakabil ije tarpulin nga kailyan kasapulan yu titulong ada ti number kano nga nakaikabil then no i-text da dagi jada duma masungbatan dagi jada duma haan hantay nga amo onay situation dita nya Apo Texter ngam siguro napintas no kasi kastoy adu iti dumawat iti tulong iti opisina ni congressman dedye nga mensahe kahit lang ni congressman nga ibaga kada tayo nga kakailyan dito probinsya ti Benguet, adaak nga tumulong kada kayo, iasidagyo iti
dyan anak kanyo o no dagiti concern nyo, tay ipadas tayo nga tulungan da kayo no, ada iti maitulong tayo. Nya. So ti kaado iti dumawat siguro iti tulong, siguro nabanbanda kita. So napintas siguro nga anusan tayo nga i-follow up da Apo Kapitan na share to ano kita anda no anya iti rason nga apay ngahan nga masungbatan dayta nga dawat da nga tulong. Baka ada ti problema iti documentation, baka ada ti kasapulan nga maisubmitar nga dokumento nga hanpay nga naisubmitar. So dagijay hantay ko mga maupay no di ket aganos tayo. Tanya ngay dumadawat tayo matlang piman nga rod iti tulong nya. Ket salamat no tulungan da tayo. Ket anya ngay nga rod no hanmat nga ang kapilitan no handa tayo nga matulungan. Ngam suffice to say, sidig tayo iti dawat tayo, i-follow up tayo, anusan tayo, ket sapay ko mga mapatganda kita nga dawat tayo nga tulong iti opisina ni Congressman tayo. Kunana mo dahil 26 tong may ngal daw yo Apo Mayor Ganapo Kap. May isang arigat mi nga maapulbaran iti application mi ti small scale mining permit. Ijay panangalam iti consent ti mining company nga akin sakop jay minminasan mi. Mabilin mga agpatulang kami ti opisina ni Congressman Yap nga tulungan da kami kung mga dumawat ti consent ijay akin sakop ijay daga nga maminsan nga minminasan mi. Patented claim gamin ti kumpanya. Salamat texter ita nga text mo may siya siguro nga kabsat nga small scale miner data. Nasarita tamat iti kalabas nga programa ta nga data nga agpaiso iti dakkel nga problemaan dagiti small scale miners tayo hanlang nga ditoy kabenggetan no diket iti entero nga pagilyan tayo nga Pilipinas ta adumat dagiti miners tayo nya hanlang nga ditoy kabenggetan. So ti problema nga min dita dakkel nga problema Apo Kapitan nailanad data iti linteg particularly iti Republic Act 7077 no hanak nga kamaliji number Small Scale Mining Act of the Philippines no sa dino kat saritaan na nga ti maysa nga nga requirement kat di pa nang alap man iti panag-approval panagwen o no consent dayjay akin bagi takuna dayjay texter dayjay madama nga trabaho undang small scale ket patented tiket nga sawen titulado dagiti minas data. So siguro data nga patented claims da nabaybayanan na patent data for large scale mining. Then usually pa ti style na data no patented claim data ti may isang conflict dagiti surface owners ngamin eh. So lang nang runa no load patent kunana. Dajay load patent, di load LOED ti pinatentan iti minas dajay karga na nga mineral. Di balitok ko man no anya klase ti load di jay. Wen iso ti napatentan wen. Ngamno dajay surface claimants dajay ngato han nga kasali ijay load patent dajay minas. So ada karbangan dajay surface claimants nga kunada. So dajay iti problema iti real property law tayo. No sa dino ket masapol nga mai-reconcile ken mai-harmonize kuma dajay right iti surface owners ken dajay load patenter o dajay nang patent ijay nga load tatat mapantay ijay nga problema dajay texter uray no anya kuma iti gagarpiman dagiti small scale miners tayo nga rod nga mang-legalize dajay operation da dakkel mat nga rod ti constrain da tati kaduan nga trabaho da Apo Kapitan dagitoy tagikwa iti dadakkel nga minas nga idi nga madama nga idi nga minminasan da iti through large scale mining. Ngam idi hanan nga feasible iti large scale mining pinanawan dan naging inactive naging idle. Ngam nakita mat dagiti kakabsat tayo nga umili nga uray no hanan nga mabalin iti large scale mining operation han nga profitable mabalin ladta ti makuna nga small scale. Kunak apay nga tang agparigat piman nga ited dagiti large company iti consent da kat iti teknolohiya mat, iti garaw mat, iti small scale, handa mat nga kaya dajay highly technical nga operation iti large scale. So, dajay area nga danunan da, it is not that much as deep as, dajay nga ti requirement na data, artisanal dito inuuba nga panagminas So, awang kumati pagdanagan dagita large scale miners nga ited ti panagwenda ta limited mat lang iti technical ken financial capability dagiti small scale miners nga mang-operate data nga area. Iso nga namalagip mo Apo Kapitan
naidanon day nga problema idi timpo ni Apo day di Presidente Benigno Aquino. Iso nga no malagip mo adati in issue ng Executive Order 19 sa day or 190. Hanak nga siguro di number. Ngam data nga Executive Order minandato na dagiti minminas nga adda iti idle mineral claims da o no patented claims da. Nga masapol nga o i-operate da. Uno maintainaranda. Tapno no handa nga i-operate uno maintainaranda awan ti maaramidan da agsubli da iti poder iti gobyerno. Ngam ti katkatawa iti tinangyari idi na ipaulog data nga order ala kunwari met kano nga sinublian dagitoy mining companies dagijay patented claims dagijay mineral claims da. Tapno ipakita da lang ag-comply da iti requirement da iti order nga ada iti aktibidades nga aramidan da. Tapnohan nga inactive. Diya mabutang da ngamin nga no handa nga garawan kunwari deta agsubli iti gobyerno. Kat anya nga iti kastada sa awan mat lang tinangyari ijay nga order ta kunwari nga sinublian dagiti large scale companies da jay area da nga idle isong edi naawan manan ni Apo President binaybay andamanan nabati manan dagiti small scale miners tadta ti nakita dito ni Apo Congressman tayo so ako na nga masapol nga talaga nga adday iti maipasa nga baro nga linteg uno maamindaran da jay madama nga linteg ket dua iti makitkita nga mabalin nga maamindar dito tatnohanan nga kasapulan nga dawatan iti konsento iti dadakkel nga minas. So dito 1995 Mining Act ken DJ Small Scale Mining Law. Dapat may harmonize daytoy, may cut dagiti provision, mababalbaliwan dagiti provision ngaron nga mangparigat iti panangka illegalize na daytoy nga industriya tadakkel mat ngaron iti contribution na daytoy nga ekonomiya. Among ba nga dakkel iti mauawan iti gobyerno gapos iti daytoy kunata yung underground small scale mining tahanda nga agpa-permit. So dagiti taxes nga dapat kung mga bayadan dakat handa nga baybayadan. Nya? So dadya mati advantage na dagiti small scale miners tayo mat makita dapi man mat iti obligasyon da iti development iti gobyerno. Iso nga kayat da nga rod nga agpalisensya ti imas na agpa-permit nagrigat da nga rod. So daytoy iti may sakit kita ni Congressman tayo nga mapalaka kuma daytoy no sa dino ket han nga marigatan da nga rod dagiti nga sektor tayo tabigbigan tayo nga rod nga maysa dayta nga dakkel nga industriya diti probinsya tayo tapno nalakay iti panangi proseso da iti application da iti makuna nga permit da akas dawatan iti small scale mining law. Okay, binabati natin Winter Gayaw. Good morning, Idol Cap, Idol Camantiles. And kay Omar Miguel, mga sir, what happened? Awang kayo mo di radyo, kuna na. Wanta brown out. Kaya umat ti generator may ngamin ni Jai. Isong agbuya kayo lang dito RNG Luzon. And dati mat, nagabukin ni nasaan ka na? Otso-otso. Paano ba mag-apply doon sa plano ni Mayor to be Camantiles na organization ng mga katulad kong taga-Kayapa na estudyante na nag-aaral dito sa Baguio City? When agpeso na sarita tayo data iti pinakitungtong tayo ken pinakilangan-langan tayo kadagiti anak tayo ubing tayo iti Kayapa nga ada iti kolehiyo. Hala nga ditoy Baguio no diket pati iti nadumado mga obersidad iti probinsya iti Benguet kaslamat diayan mi ijay Nueva Vizcaya no sa dino kat plano mi Apo Kapitan nga i-organize dagiti ubing mi into an organization. Tati plano tayo dita Apo Kapitan mamati akjay panagsarsarita nga dagiti ubing tayo iti backbone iti development di ko na ni Apo Jose Rizal nga rod nga nya kadiji ko nanan the youth is the hope of the fatherland. So dati namnama. Iso tinamnama. Iso nga iti pinagpaspasyar ko iti barabarangays iti Kayapa. Ado dagiti ubing mi piman nga nga nakalipas iti panagadalda gapu iti naduma-duma nga rason. Ket nakitak nga common nga rason. Awan iti makuna nga structural support. Awan iti kusto nga panagdidinanggay dagiti masiknan ko mga ahensya tapno nga rod marikna dagiti ubing mi iti dakkel nga suportada ken concerned iti panag-adal dagiti nga ubing inga na makalipas da. Kaya nakitak dito nga pangkasapulan nga masapol nga agmaymaysa dagiti ubing mi ijay Kayapa sa dinuman nga universidad uno
nya dito colleges iti ayanda tapno maurnos kami ket no ada iti pagkasapulan iti maysa nga eskwela mi ubing mi agtitinulong kami iti gobyerno, iti religious sector, iti academ, dagiti association, dagiti parents tapno agdidinanggay kami. Malagip mo idi imay iti nya kadiji na pigsa nga typhoon. Umpong, wen. Ado dagiti na stranded, hanlang nga ijay Biskaya. Ada dagiti na stranded nga ubing ditoy naduma-duma nga lugar iti pagadalan. Awan iti kasdada nga agawid, awan ti kasta ti parientes da nga umay usoda bisitaan. So awan iti channel no sino ti pangichalanan da iti tulong. Dagiti da duma apo kapitan kat han mo pay nga ammo iti ayanda. Madanagan kat han mo matan nga makontak isuda, han mo nga ammo no anya ti ayanda. Ken dagiti ubing tayo kapos nga ro dayta nga rigat, dayta nga typhoon, handa nga ammo no ay nati pagturungan da nga pangalaan iti tulong. So data iti purpose na data anak nga texter i-organize tayo iti ag-organize tayo nga ubing mi nga ag-eskwela iti kolehiyo tapno nga rod no ada dagitoy agdidinanggay tayo no ada ti problema iti maysa nga ubing mi mabalin mat nga i-share na siguro ita nga grupo no agkasapulan iti panag-eskwela na basta ti ko na tayo jay apo kapitan ada iti support group. Tadta, no, kas ano kayo nga maka-register, now maad-adal pa lang, iti kasta tayo ito napaspas. Ngam ada iti opisina tayo dyan Central Kayapan, nga mabalin nyo nga approach-en, alak to dyan number na apo kapitan, ta i-contact ko, ta rugi tayo iti online registration, ken actual registration iti opisina, tapno nga rod, maornos tayo dito yung organization tayo anak, kat may register tayo iti Security and Exchange Commission tapno nga rod no anya iti maala tayo nga tulong iti pribado nga institution ken government institution ada ti organization tayo ada ti officers tayo nga mangsalaknib mangsalimetmet dayta nga tulong nga maibunong maiwaras ka dagiti na dumaduma nga miyembro iti daytanto nga organization. So salamat anak iti dayta nga text mo kat ala kontakan da kanto ta tuloy tayo dito nga plano tayo para kada kayo anak mi nga agad-adal iti na duma-duma nga universities ono colleges dito Baguio, Benguet ken dita ayan tayo dita probinsya tayo nga Biskaya. Salamat. Okay, partner, ang ating oras alas 11:03 na. At ang bahaging yan, hatid po naman sa atin ng ating Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Andyan din ang ating St. Joseph Driving School. The best way to start your driving and ultimate partner in safe driving. For more details, pakikontak na lang si Miss Julie Sakilaan sa kanyang telepono 0930-262-2600 o di kaya sa 0970-711-4551. Andyan din ang ating kurirang merchandise na matatagpuan naman dyan sa Menagilian at Abanao Street. Sale po ang kanilang sports equipment. Nakasale din sa Abanao Branch yung kanilang mga blanket. At nakasale din ang mga furnitures, mga pintuan, kompleto po dyan. So pasyalan po sila sa Menagilian at Abanao, Kurirang Enterprises. At para sa ating mga farmers naman, kung gusto nyong gumanda, no kahit yung pumintas ti apit yo, pumintas iti mulayo, agusar kayo ti increased powdered foliar fertilizer. Tanapintas apo da ito para iti mulmula. Masarakan dagitunay iti suki yung farm store. Kaya mapang kayon, apo, tagidyan ni kaadwa nga farmers. Tamangala kayo ti increased powdered foliar fertilizer, tayo isuti usarin nyo pag-abono kadagiti mulmulayo. Andyan din ang ating tagpuan sa Baguio na matatagpuan dyan sa may Albergo Hotel at Albergo Hotel malapit dyan sa may Mansion House at dyan sa may Wright Park. At syempre, bukas na po ang ating Wild West Cafe, alas 6 ng gabi hanggang alas 12 ng hating gabi. Okay, partner, baka meron kang gustong batiin na mga kapartners din natin? Yeah, binabati rin po natin si Tito Billy at saka Tita Milba Solonyo na nagmamay-ari po ng tinatawag na Solonyo Pharmacy
So no sino dagi jag kasapulan iti di kalidad ken nalakang agas ket hangkay nga agdudwa nga gumatang iti daytang kasapulan yung agas iti naduma-do mga branches iti Solonio Pharmacy iti probinsya iti Nueva Vizcaya. Good morning Uncle Billy and Auntie Melba. Okay. At binabati rin natin, watching from Bloom Weavers Association dyan sa Middle Quirino Hill, Mila Pastor. And from California, US of A, nanonood sa atin, Ma'am Jane Dulnuan. Maraming salamat, Manang Jane. At Jenny Bumogaw Bangs, nanonood din sa ating programa, partner. Wala nang pumasok dito, partner. Siguro dahilan sa brownout tayo. Kaya hanggang doon lang yung ating mga natanggap na mga text ngayon ng mga listeners na nakahabol kanina. Okay. At sa ating mga viewers, wala pa naman tayong mga comments o mga tanong mula sa kanila. Okay, partner, baka meron kang gustong idagdag. Yeah. Wala na so far, partner. Wala na. Okay na. Okay na. Okay. Sige, partner. Bago tayo pansamantalang magpaalam, baka meron kang gustong batiin pa ulit. So wala na. So talaga, thank you so much again for tuning in. Pasensya na po. Brown out nga po natin, kaya walang masyadong nag-react na listeners natin. At saka walang masyadong nanood. Palagay ko medyo malawak siguro ang naapektuhan ng brownout. Ng brownout. So pasensya na po mga viewers and kung natin po, magbabalik po ang tungtungan Kongreso ti Kabingetan sa next week na po. November 30. November 30. Oh. Okay. At malapit na ang Pasko, tuloy na tuloy ang ating Pasko. After November 30, December na yan. Malapit na tayong magtapos sa programang to, no? Malapit na rin magtapos to, no? At aywan lang natin kung ito magtuloy-tuloy pa rin. Malalaman natin yan pag nakausap natin naman ang mga dapat kausapin dito. Okay, so once again, thank you so much for watching and God bless us all. Yon. At sa lahat ng mga sumusuporta sa ating mga programa, lalo na sa ating mga viewers ngayon, salamat Japasya, ni Apo Diyos ti Madaydayo tatangag sapa, Diyos ti Agngina, kadatay amin, pada-pada.